Hauji Moriba Pausing, Atopa Lebaki music young Lamdamasi, Tongan Tongan, Puru music, Nasarukiaba, Sangai Run Half Marathon Park to Cray. Manipur Sangai Festival gig, then Reza Toram, Chief Minister, and Virena came from out the whole Cray. Bharat Kyapun Bagi Saktam Sagat na Bahona River Singi Manungda Indira Gandhi Swamani Haina, Hanagi Chief Minister Akami Bobina Fongo Cray. Karunjare. ISTV Pauming Tabir Basmutaram Nokchare. Hausi Mapungi Bapau. Manipur Ki Tourism Department at Sinduna Manipur Sangai Festival Gimangwinana. Tongan Tongan Balebak Sindagi Lakba, Lamzeloi Amadi. Lamdamasida Lady Batongan Tongan Ba Furuk Kayana Saruk Yaba Sangai Run Hap Marathon Ngase. Sendra Daki Chief Minister and Virena Lamtaduna Pangtokre. Lamjela Sigi Sarukamo Oina Tongan Tongan Ba Mu Singi Loktak Run Amasung School Run Thoram Supangtoke. Lamjela Sida India gi Mapalam gi Mu Sing Susaruk Yake. Ngasigi Thoramadu Minister MLA Kya Susaruk Yake. Pangtokiba Sangai Half Marathon Adugi Nupigi Open Category da Ethiopia Dagi Ayane Aiklek Nigushina Ahanba Nupigi Sahi Taranpal Mataki Category da Kangpupi Pangri Long Dagi Taimei Daimena Ahanba Nupigi Sahi Nifu Manga Mataki Category da Kongzom Mamang Dagi Bemhal Toksom na Ahanbatake. Nupagi Open da Ethiopia Dagi Lakiba Aifa Diro Hundena Ahanba Nupagi Sahi Nifu Manga Mataki Category da Nambol Dagi Wybrozen Ahanbatake. Sahi Taranpal Mataki Nupagi da Okshu Mamang Lekai Dagi Daulem Kisana Ahanbatake Makong Matang Taraba Lamjeloi Singda Manamatum Sing Yentuke. Chief Minister Nong Thomam Birena Sendrada Loktak Inland Water Transport Complex Amasu Sangake Asigumba Complex Loktak Tongan Tongan Babafam Tareta so Ministry of Shipping gi Makada Sagadore. Chief Minister Nong Thomam Birena Handaki Sangai Festival asi Tongan Tongan Bamafam Singda Pangtokuna Mapalam Gilam Koiba Singbo Ahenba Miyeng Singsinana Bapandam Thamle Ngasi Cheli Lamjela Sina Loktak ya Koibada Awareness Pibaga Loinana Loktak Kanana Bahona Bada Koi Kudimakna Achoba Thodang Lomina se Kaibul Lamjaw Masung Loktak Partner Lamdamasigi Tourism gi Khwaidagi Phajaba Mafam ni Haike Pithibigi ngasi Hongaiba Khongchat Sidaida Koigi State Sisu Yawbu Ngamdanaba Mapandagi mi Laakanda Mapandagi mi investors in Laakanda Mapandagi Lam Koiba Singa Laakanda Mapandagi mi exports in Laakanda Sembat Sakalakanda Koigi Lairibam Si Mimana Mapandagi Lamana Pukat Kadavanina Adum Mamiu Singado Lakana Bahonabada Lakanina Wakalon Pina Bahonabada Ekoi Tamuxing a sit of Germany Haidana Mayam from the Hanatum Zagain. Kabulamza National Park, Sinipi Tribute and a Simaming Salibasangai. Magi Lafam Shide the festival Sitorga, Henna Focus Birka the Pitri Miana Lana Navigadumas, Kudung Sabama Long Nanava. Loktak Siki a Koi Bata Ladiva. Historically, naturally, Kadu Nabaya Trabadumba, Laikai, Nana Ladiva, Yum Sing, join the Punasataway. Adunani. Loktak ya koi pada lambi sida koi na marathon sela kanda manak nakla tario kunsing laikai sing mayam rugi awareness involvement lahen nabi koi na sinjibani Thasigi kunmathoi dagi hogadoriba Manipur Sangai Festival gi curtain raiser thoram Chief Minister Nong Thomam Birena Kabulam Zawda hudokre Forest Department amasung Tourism Department ani na sinduna pangthokiba thoram maduda Minister MP amadi MLA kya susaruk yake Thoramatuda Chief Minister Nong Thomam Birena, Government Asigi Pandamdi Anoba Puari Sembani, India gi President Tangkunma Thoida Hodokadoriba Festival Asigi Mangwinana, Kabulam Zawda Curtain Raiser gi Thoram Hodokpa Asina, Government Asina Togani Haiba Wafam Ngakpangamle, Luinana, Manipur gi Tourism gi Puari da Anoba Puari Ama Oiragani, Masipumna Mag Tourism Department, Forest, Amasung Kabulam Zawgi Chawraba Mating Dagini, Government na Haido Kiba Wafam gi Matuina, Nimit Tarani Chupna Kabulam Zawda Su Festival Asi Pangthokani.
Sayi Kudingi Festival as is Sangagi Pongnapam Kabulam Zauda, Leptana Pangtupaga Luinana, Sauna Pangtupa Yananaba, Ekar Kundongi Ahangbalam Ama, Miamna Pibinaba, Chief Minister na Apil Toke. I quick and over luxury government. We came with a commitment. Aduli Karino Habakanda to preserve the history and the historical related things and to protect, as well as to create history. Today itself, history created Urubani Habase Mayam Thamzak. Maramdi Nasaina Hope Isakiba Kaibulam Zaugi Prazamiamna Sangai Gidam to Waba Sangai Sibukarai, the Mutikaki Karai, the Swaki in a Waba Mayam. Aduga magi sahigi lako festival tadi amta di uning ini ko amta ni toning ini ko na lako puto do. Eko yano ba government se hek lako ka ini lako se kibu mayam tawi na muni sung soy dana kay bulam zauda sangai festival ge opening ceremony tong na ba bani hek na lako se kibu ni. Bharat ki apun bagi sakta mamanga segi mirol na uba phangni ba se laikhidraba Bharat ki Prime Minister Indira Gandhi na Semgat Sarambani Haina, opposition leader Hanagi Chief Minister Oibobina Fundukre, Wapamasingasi Manipur Pradesh Congress Committee na Sinduna Congress Bhavan da Pangthokiba Prime Minister Oirambe Indira Gandhi gi Samarak Suba Mapo Kumon gi Thoram Gamari Laidana Fundukibani. Ngasi Thoramadu da MP, MLA amasung Congress ki Karmi Kayana Saruk Yake. Tungan ba wakalo lamadi politics na Laibaga Sida Yengtina ba violence kaya marum Yokhaliba Asidagi Ngaktoktuna Laibaga Sigi Miyam amasung Apun ba Bharata Apun ba Bharat ama oinabaki damak President Luchingduna wasak lauke. Tharonga mari lainana Hanagi Chief Minister O Ibobina Fongdukibada awang nongpok Bharat ta lairiba state singasi Indira Gandhi na Prime Minister Oiringaida state ki thakta pukhalamba ngaktani ngasi fawada Bharat ki apun bagi saktam sagatnaba honariba singi manungda Indira Gandhi na lauramba thaudang adu yauna ubangamdre. Indira Gandhi na Bharat ki miyam ki damak kathoklamba adu ngasigi miyam na kawbulaitre maang na pamlamba du ngasigi mirolda thabak oina pangthoktuna ma ki mafamda ikai khumnaba utpa oigani phongdukhe. Integrity se masih ada sesuatu yang itu kan nama madugi nunggara kan ini masih kapola aktif. Adu nasi di koi Indira ji na pamamba. Adu gumba apun ba India ma ayu se nasi di na relation luar pa. Tungda Nongwebung Purana Rasbari da Laiba All Manipur Women's Association gi South Stay Home da Mapokumon Thorma Sigamari Lainana Kampalamadi Chana Thakna Bapolam Kayasu Yentoke. Yenthobagi Thoramadu da Manipur Pradesh Mahila Congress Committee President L. Tilotama, Secretary Administration SGTN Amadi Party Sigilusingba Kyana Saruk Yake. Thasiki Tang Kunmathe Masungkuni Thoida City Convention Center da Pangthogadoriba North East Development Summit da MOU Inanaba Sem Sari Haina Chief Minister N. Biren Ngase Maki Secretariat Office da Pangthokpa Paugimipam Amada Haikre. Paugimipamatu da Chief Secretary R. Rashmi, Additional Chief Secretary Suresh Babu Amadi, Manipur Infrastructure Development Agency Midagi, Vice President Sarugyake, Chief Minister na Union Commerce and Industries Amadi, India Foundation ga Kusan Naduna, Pangthogadoriba Business Summit Asida, North East ki Chief Minister Mari Amadi Tongan Balaiba ki Delegate Singh Yauna, Punna Delegate Chama Humudra Rom Sarugyagani, Multinational Companies Singa MOU sign Tongnabada Natana, Manipurasi sel thungi lamda khangon onba state ama ohenaba sarkar asina thabak paikhatli lebaki oina yamna kanagadaba thabak thoram sing asida maikai khudingdagi mateng pangbiu media singnasu apikpa asoiba sing ngangnaduna positive oiba lambida miyeng thambiu sarkar asida praja singi maikaidagi pirakpa constructive suggestion sing taramna oi adubu ninganaba yaba amadi lebaki oina mangjagadaba wafamdi phongdok pirakanu haire city convention da tawgadabari City Convention da tawrkanda madugi inauguration loi horga president di somda laga sangai festival inaugurate tawrani aduga
village ki dudi makan kapi uji development summit dudi makan jatra ko ni dudi next day shuru ko berlama dulu busin kita pergi mana sama-sama saja satu flight individual bagi sama-sama plane burger pulang dulu yang mereka pergi live from Heltai ada ki kalau kerja sudah ada people ki support lagi ada mayam media ki sudah mayam support lagi ban blockade Iran itu macam itu ada ki ekor mapan tu lagi ekor government su hai river baru ini dah foundation embassy mapan ki kari content tu ko program si am song mate bang bikre mayam dari na tu tu mesti sumber yang tang thokwa bodo makha go makha summit makha to ni na mesti mayam na cooperation review Thasiki kunma thoida India ki President Ramnath Kovind na Sangai Festival haudoklaba matung mathangi numita moirang da leiba INA War Memorial da chatkadoriba sigi damak helicopter tananaba helipad moirang angkhalawai da leiba Hemam Nilamani Sports Complex da kana semgatli helipad sembagi thabak MLA Susindrona ahing nungthil naidana yengsili L Susindrona ISTV da semga sagaliba thabak sing quality leina subaga loidana numit marini ki manungda loshina ba hotnari helicopter ohum tagadaba helipad asi tung koina sijnaba yananaba Chief Minister gasu tanaragani haike अखोई ngarang dagi haubne adama se khoi ge Department of Home na toba thabone aduga akhoi se nasigi midnight solution gi pandam ne adu lambi approach shot semone adu helipad ahum semone adu akhoi ge date 22 da says President of India la ani stegi akhoi INA book se akhoi by road ta chalaga akhoi ge INA da hana akhoi war memorials da akhoi chakani Hantana ahan boina koi moirangi history da haija batare India ki president ahan boina koi sigi moirangi jaga da visit lakpa sigi iroina na hairiba chopper landing jaga si hujik nauna semgot liba sigi port si tung koina satna ba yaba port ama semgot pa haiba si mayam gi apambo oiri cameraman James keloina na ISTV paugi dama gyanaso jung khaibam moirang Malengi mapamatai da pangdraba sangai kananaba madi Manipur gi tourism sakhotnanaba gi pangthokpa Manipur sangai festival gi stall sing sem sabaloibaga loinana stall chamanga yangkai taret ngarang sinakre Manipur gi chairman Dr. Waira Deshamna ISTV da hafta kangjebungda stall chani humputaret lamboi khongnang khongda stall chama marfutar oirambadagi miyam gi demand hena leibadagi lamboi khongnang khonggi chani kunthra taruk amadi kumalampakta stall humdrani thoi hapchile handak sahi gi festival asi mamang dagi top masak ama uba phangani Manipur da ladiba nat amadi chanabi sana khonaba yongi pothok kaya utkani masiki mathakta mapalam dagi stall kaya marum su yaurakpa hore haike festival asi pangthokpagi maruoiba pandam de aikoina Manipur se pitri mafam kudimak tagi aikoigi tourism gi world class destination ama ohenaba adu pandam da adugum festival se pangthokkhibani adu kumsi gi sahi sidagi di yamna hadi matik chama mafam ahu haijaba tare hafta kangjibungda akhoi stall mayam sadana akhoi sida program ka so pangthok kadore loina lamboi khongnang khonggi akhoi gi trade and permanent exhibition center sida khoi sabo loisala sida manungda leiba achaw ka mari mayai te leiba ka sida stall mayam sadana akhoi cultural program sanaba semdana angak pamongi maigi music ki adum show mayam pidana yamna phajaba venue amasu oigedore mapal lampak tu da show cultural show ma utpayana banungti gi achoba sangam su sadra lere loina akhoi gi khumal lampak ki minister dang gi jaga tu da ngasa khun haijar khiba akhoi gi adventurous events mayam su utpayana na ba Hana se cycle ka tawdo olamba kolamba hata kangjibung do asuna pugi dawre atai adventurous program mayam event mayam sports mayam se asuna utna boi damak ta khoi sem sakre Sendra Chingya koi bada CRPC cha Manipur marigi makhada hayengdagi makhata ba order ma thoktriba phawba thingba thamne haina Bisnupur district ki DC na order ma thokre Clean Sekmai Turel haiba pausel puba khongsat ama Manipur Press Club tagi Sekmai Kendragi MLA Ice Dingona lamthakre Center of Medical and Sales Representatives Union Sinduna Pangtok Batharamaduda BJP OVC Morcha gi Secretary NG Vizen Union gi Secretary O Province Sarukya ke
Ice Dingona Sekmai Turela Si Damdam Sigi Lam Koiba Singi Kwaidaki Pamnaba Mafam Ama Oibana Union Asina Turela Sibu Luna na Thamnaba Paikalak Liba Tabagasi Tagat Ningai Resource Ningtina Laitaba State Ama Oibana Tourism Sakot Hananaba Government Akan Mamiing Changli Haike local tourism gi sport ama oy haibaduni hajaning local tourist ki sport ama oy banina masi gi si ahoina kamai to na masi degi hoina local tourism la kan dei da hoina thadan ba ara mona kai plastic sing asi kamai to na hoina lu na na kamai na ho dispose to degi tam mong da fazana mo hoi well disciplined hoina pochai se ari waste kano sing si kamai na thamga degi khot ke degi na chingba singba asi hoi am asi hoi sia yuna kano to organize to na pangthok piratna singba praja mayam de awareness program ma pi bisi yan haningai letna asi praja gi ta kana ba dum ba kano amani idea ma khani na ai ma am thamjani Northeast India Regional Women's Conference 2017 ngasi Bharat Vikas Parishad Manipur State amadi Bharat Vikas Parishad Imphal Mahila na sinduna thangal kaithila leiba dharmasala da pangthokre Thoramaduda Works Minister T.S. Bishwajit Bharat Vikas Parishad ki National President Sitaram Parik Central Agricultural University ki Vice Chancellor M. Premjit Parishad ki North East Region ki Regional Patron Dr. Sinam Rajendro Yauna Miyakana Sarugyake Minister Bishwajit na nupi singbu imani haina khallaba matamda malem masida santi purukpa ngamgani hiram khudingmakta nupi singna mangjil thaduna chatpa ngamle hena manglomda chatnanaba sarkarna su nupi singda henba sakti piri haike जितना भी पॉपुलेशन है इसका 50% तो हमारा महिला का है महिलाओं का है तो इसमें से क्या होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे देश का महिलाओं वो अनएम्प्लॉयड है और इसमें से हमारा विश्व का इकोनॉमी जो अभी डाउन इतना जाता है इतना सफ़र होता है क्योंकि हमारा इक्वली हमारा महिलाओं को हम एम्प्लॉयमेंट दे नहीं सकता है तो एम्प्लॉयमेंट इसको बढ़ा नहीं सकता है इसकी वजह से हमारा विश्व का हमारा देश का नहीं सिर्फ ये हमारा विश्व में होता रहता है तो इसमें हमारा आजकल तो हमारा मणिपुर में तो सभी लड़की लोग घर संभालने में एजुकेशन में भाग लेता है और आजकल की वो पहले जैसा नहीं है कि आजकल का लड़की लोग तो पहले में तो घर में बिठा के घर में हाउस वाइफ बना के और सभी को वो पढ़ा के क्या करना है बोलता करता था लेकिन आजकल तो सब चेंज हो रहा है North America gi Canada da chatuna larik tamningba amadi thabak tawduna khunda leitaningba miyoi singda matau karamna mafam aduda chatkadage haibagi matangda Wise Wall na sinduna lamyanba sanglenda seminar pangthokre Wise Wall gi President Dr. Ras na Canada hariba lebagasi ina khunba santi leibulamdamni lebagasi da chai khudingi India dagi miyoi lising nifurom laktuna mai tamata natana khunda leitabagi khudong saba phangale adubu Manipur dagi di chahi amada miyoi ama ani dagi hena lakte India ki state Kerala dagi lakpa Keralite singna chahi amada makoi ki state ta thadarakli ba selfam ase rupa trillion ama heli masi makoi ki state ki chahi ki budget gi fawba hen ba selfam ne Canada da leiraga state asigi kana ba thabak to ba yaba kaya sulai chaning ba miyoi singna khudong sa ba lobi ho haike Kerala my Keralite man or pan salaga sahi mera thari pisa sing and in 2016 da 1 trillion Indian rupees ne adu hai pisa na no podi state budget ki saw bari in heli adu ba opportunities ne adu Gujarat ki mi sina Punjab ki mi sina India ga to from ching ki mi sina from sab lo adu mana koi Manipur ki mi sing adu khang ga dei salaga adu from sab sing adu lo ba ya ga ni hai ba adu sab lo program Cycle area da PMGSY gi thabak mawong chumna pangthok hanana ba ku ki in P cycle gam khai case o yauna tongan ba civil society singna lepna kre hauzi area sigi sanction tawraba thabak sing local contractor sing da tawhaning bagya pamba phongdok laduna mari leina ba department na cycle subdivision gi oina local contractor sing da PB na ba pukning sing shili cycle da leiba ku ki in P cycle gam khai gi office da pangthok pa paw gi mifam amada president Saimang Lufona Subdivision asida scheme asigi makhada paikhat khiba insolution ani tara taruk tara taret ki thabak sing quality phajana ngak taba
ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯔꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯅꯤ organizationꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯁꯣꯟꯅꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯁꯩꯃꯥꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯣꯜꯀꯣꯝꯒꯤ ꯕꯦꯠꯁ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯎꯗ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ PWDꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ 2017-18 की वर्क सिंह से यारगदी होगी लोकल कॉन्ट्रैक्टर सिंह रूरल डेवलपमेंट अमसुंग अथॉरिटी सिंह मसे अखोगी लोकल कॉन्ट्रैक्टर सिंह मसी प्रेफरेंस पीबियो है ना अखोगी सिविल सोसाइटी दगी अपील तौजनिंगी कथोपग लोइनना मियामगी मतेंग पांगननबगी थबक तौगदबा सोसाइटी फॉर एम्पैथी बिलीफ एंड अफेक्शन कोबा लूप अमा सोइबम लेकाई कम्युनिटी हॉल द सेमख्रे लुबसिगी प्रेसिडेंट वाहेंगबम रोजितना खेत्रिगाव केंद्र से साखटनबा होनबदा खरदंग ओइरबसु मतेंग पांगननबा मियामगा पुना थबक तौमिननबगी लुबसि सेमबनी हाइके लेरिबा प्रजा पुंबना कोगी ऑर्गेनाइजेशन जिबु सपोर्ट तौबिरगा हेने हेना वांखटपा थाकता मतेंग पांगनिंगी मसि सेमि ऑर्गेनाइजेशन से अखोई मंगा तारागी नत्र कनागुंबा अखोई मियोय खरगी नसदे केंद्र जिगी लेरिबा मिपुं खुदिमकिनी सिदे लेरिबा अंगांग अहन नुपी अंगांग लोइनमकी अदना सुगुंबा अखोई ऑर्गेनाइजेशन सिदा मयाम लोइनमक यहनजनिंगी उरिपो पोलेम लेकाई की लंबी निंगथीना सेंबिदबबु यानिंगदब फोंगदोक्तुना यूथ लाइब्रेरी एंड क्लब अमदी पोलेम लेकाई मैरा पाइबी अनिना लंबी थिंगबगी खोंजोंग चंगसिनख्रे मैरा पाइबी की प्रेसिडेंट सनातोंबिना लोकल एमएलए दा हाइरबसु ताबिद्रे मखा ताब खोंजोंग चंगसिनखिगनी हाइरे उरिपो पोलेम लेकाई की इमाइबिन सिंगना फमजेइबसे बसे अखोई की यामदा खुदोंग चादबा अमक ओइबदगी अखोई फमजेबनी आदो अखोई खांगबा ngamba अखोई खांजेरबनी खांगबा ngमक्तदा इमाइबिन पना मसे लोय थोलाबनी बसी की लंबी से यामदा मरु ओइबा अना ये सुगुन करी लोय मक्सत लंबीनी मसैसिदा अखोइना सेंबियु हाइददा अखोई की बिहुत ओइबा जोय कुमार दसु अखोई हाइजरुरे अदुबु थबक ओइना पांथोक पिरक्तबदगी अखोई खबर की थोंगदा सेप्टेम्बर दगी हाबजबनी अद नंगारांग नहान दसु मु हाबजखरे अदुबु मरी लेदब अथॉरिटी सिंगसिना अमत येंसंबिदबदगी ngasi अखोइना लंबी से थिंगजबनी मसिदा करिगुंबा अथु मतमदा येंबिरदरगदी अखोइ मसिदगी हेना अकल अकनबा खोंजंग चंगसलगा लंबी थुगाब खोपा लोइना अखोइ तौजरगनी नखोइ हाइजे Social Students Union Manipur gi thomi anina yellow mi kanana baga mari leinana changchilakpa khongjang gi matangda ngarang simi unaduna wari sanabadagi chara henbagi khongjang handokle haina ngasi Manipur Press Club ta pangtokpa paumuisinga unabada SSUM gi President Tanoranjana Phongdokre yellow mi sak khangdoknaba thausil semba drafting committee semba public hearing pangtokpa Valley People and Land Protection semba yauna wafam kayada yanabadagi khongjang handokibani haike lupki wangangloi CS iboholna CM na piri bathajaba se thabak ta onthoktrabadi makha taba khongjang changshingani haike jangasi Manipur sarkar na thajaba pirakpadagi chara heliba mioi ani ngasidagi aikhoi chara helbi khongjang se handokchare aduga praja miyamda thumjaningba wafam amana Manipur lengang na lagliba 2017 gi ningtham mifamda yellow mi kannabagi bill Lagani Hai Duna Tazava, Honorable Minister Sri Kai Kunazir Sri Notoman Biran Singhana, Bibi Rakibana, Iram the Manipurgi, Ereja, Punamakna, Yellow Me, Kandava Yade, Haiduna, Sangsiliba, Kongjang Singh, Ningtham Nipam Sida, Utokatu Bill, Asibuk Tangdi, Ngai Minersi, Haiduna, Haizeri, Karigumba, Tazava, Siki Wangmoda. बिल असी पुथोक्तबा तारगदी मणिपुर द लेबिनर खुदामिनरिबा इरेचा पुनमकना मखा ताना खोंजंग चंगसिन मिनसी हाइदना ngasi famliba mifam gi ware basi miyamda tajare maramuduna miyam punamakta hairiba ningtham mifam asibuk tangdi praja punamangna ngaiminirsi sarkana thabakto onthokpa rakpara haibado jengminirsi haidana ISTB kuthangda praja miyamda pawgenjari Siza Hospital Lamphel Police Station Amadi IMC na puna Sinduna Lamphel Police Station dagi Siza Hospital Faubagi Lambi gi amorakai sing sengdokre Siza Hospital gi MD Dr. Palina Lambi asi nongmada miyoi kaya marum chanari bani masigi mathakta mapalam dagi miyoi kaya su layeng balakpada amot akai kaya marum ubasi ikai ningai ni haike aisi gari to la aga phungdok sem thengnare aduna anang ba kangun na dinati habsu khoi khangjei ado sigi si akoi matung manau to honingde
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯣꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ NGO ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯣꯏ ꯏꯟꯚꯣꯜቭ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯃꯩ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯝꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯐꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯎꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯪꯗꯦꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨ ꯂꯝꯐꯦꯜꯒꯤ OC के दिनेश कुमारना मियामना अमोरकाइसिंग मफम चानु हुंदोपियु करिगुंबा लम्फेल पुलिसना थेंगनरबदि आइनगी मतुंगिना चैराक पिनबा होनगनी हाइखे अमोरकाइसिंग हुंजेग मपानगी दना करी ओइनि खोनि खनबिदबा मसिगी से खितंग थादोकपिसि करिगुंबा हुंजेग को तारागसु ngai maham chabam lei अखोगी युम युम दसु खोंबा लाकपिरिको अदुरसु हुंजेग पिनबा आइना हाइजरी अदुगी मथक्ता ngasagi अखोई हुजिक नारहल मतुंगसिदा मसिगी मरुएना मसिगी स्ट्रेस सिदा अखोगी जुरिक्शन सु ओइबनिना मसिदा फत्ता हौदी हुंजेग खोटपा कइगुम लै तारागसु अखोई लम्पेल थानागी टीम मदुम स्वाइदा अदुम पेट्रोलिंग चलगा कइगुम थेंनागदि अखोई दुम मसिदा मतिक चाबा अदुम लहोम थोकपा एक्शन हम लौगनी अखोइना चुराचानपुर डिस्ट्रिक्ट की साइकोट केंद्र की मनुंग चना लेबा सगांग गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल की अवाटपा ओजा थाबिरौ हाइना स्कूल असिगी मैरोय सिंगना वाकत खोंजंग चंगसिनख्रे स्कूल असि हंदकी सेशन दगी हायर सेकेंडरी थाकता अपग्रेड तौबनी सेशन असिदा साइंस अमसुंग आर्ट्स ता पुना मैरोय मरफुद्रा मिंग चंदुना क्लास चतबा हौरे अदुबु आर्ट्स की ओइना ओजा अमखक लै अदुसु जॉइन तौरदबदगी मैरोय सिंग लाइक तम फंग्रे निमित तरेनी फावबगी मनुंगदा अवाटपा ओजा सिंग थरकत्रबदी क्लास अमदी एग्जाम बॉयकॉट तौबगी खोंजंग चंगसिलगनी हारि मरम ओइदुना हजिक फाव आर्ट्स की क्लास अमता लौखत्रे अदुबु एग्जाम की फॉर्म फिलअप की मतमदी लेपख्रे हजिक फावबदा क्लास अमा फावबा तौदना करमना एग्जाम थागनी मरम असिना सरकार ना अथुबा मतमदा सगांग गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी की अवाटपा ओजा सिंग थारकत्रबदी एकोय स्टूडेंट पुन्ना एग्जाम बॉयकॉट तौगनी इम्फाल ईस्ट पुलिस नांगासे अयुक बेगाचंद्र ओपन एयर थिएटर की खा थंगबा महाबली कबुई खुलदा थीबा हुमगी थबक चथख्रे बेल द थोरकपा यावना मियोय 13 मखा ताना वेरिफिकेशन तौनबगी दमक पोरोमपाट पुलिस स्टेशन द खुशिनख्रे जिरीबाम पुलिस नसु कमांडो अमसुंग नुपी पुलिस यावना कालीनगर लुग्रेजांग एरिया दा युम द चंगदुना थीबा हुमगी थबक चथख्रे थौदो अदुदा मिफा मिपुंदी यावखिदे ऑपरेशन लोयरबा मतुंग तुरेल मपानदसु खोंगना पेट्रोलिंग चटखे बीजेपी संगा युमफम पार्ट 1 अमसुंग 2 मंडलना सिंधुना बीजेपी मणिपुर प्रदेश की हानगी वाइस प्रेसिडेंट थोकचोम जादुमनी जिला परिषद मेंबर राजमोहन खांगबोक पार्ट 1 अमसुंग 2 की प्रधान सिंह तरामना ओख्रे मणिपुर रूरल बैंक की संगा युमफम ब्रांच ngasi संगा युमफम नुंगफौ कैथेलदा खांगबोक केंद्र की MLA ओ सूरज कुमार ना हांगदोख्रे तोरमदुदा संगा युमफम ग्राम पंचायत पार्ट 1 के प्रधान MD जाकिर पार्ट 2 के प्रधान रामिदा बेगम मणिपुर रूरल बैंक की चेयरमैन डॉक्टर प्रशाना बाल कुमार सुसरुग्याखे ngasi hangdokliba branch asina bank asigi kunithoi suba branch ne MLA o Suraj Kumar na bank asina koibada leiba khungang kayagi lomi sinmi singda kana ba pibangam lagani bank asi mai pakna chalaiduna masdagi kana ba phangnana ba khona bada miyamgi achoba thodang lei haike future da lakaduriba matam singda sakhatpa bank ama aduga laiba praja mayam da kana ba maximum level da kana rapiba ngamba oirasinu haidana mapuda dwa to minaraga masi achauba success ama oinaba mayam punamakta akoi hona minasi haiba wafum khuse thamaga ai matang sida tension jarge Manipur State Cooperative Union Registrar Cooperative Society Manipur amasung District Cooperative Society Imphal Eastna Sinduna Humbumdoi Suba All India Cooperative Wiki Thoram MG Avenue da Laiba Imphal Urban Cooperative Bank da Pangthokre Thoramadu Manipur Women Cooperative Bank ki Chairperson Daishram Puinabati Deputy Registrar Oiramba Kesh Tomba Imphal Urban Cooperative Bank ki Assistant General Manager L Dinomala Susarukya All India Cooperative Week Celebration Kangpukpigi Community Hall da Pangthokre Thoramadu Sadar Hills ki ADC ki Chairman Hauklal Hangsing Vice Chairman Thangjakang Bisau Manipur State Cooperative Union gi CO Jiten na maru oiba miyosingoina sarugyake District Health Society amadi District Family Welfare Office Thawal na punna sinduna District asigi masafaba angang singi so Thawal wang matabada leiba CMO Office da Pangthokre Zangdamnaba sida Thawal Kaksing amadi Lilong Block tagi khangalaba angang kuntare na sarugyake Hawdopagi thoramda Thawal Dr. N. Jayantakumar District Family Welfare Officer Dr. N. Ekendra, District Family Welfare Officer Kaksing Dr. K. S. Memcha, State Nodal Officer Dr. A. Selvia Susargyake,
tha asigi kunipanda Imphal da pangthokadaba state level competition gi damak angang ahum khangatkre tha asigi tara mangada Chandel district ki sajik tampakta Assam Rifles ka lalolup amagi marakta khut thokna kibada fare hariba thokchom ningthemba hauzik fawba mafam khangdana thambiri haina imung manungi myoisingna fonglokle Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada ningthemba gi apokpa Indrajitna maki masanupa chahi anirom gi mamangdagi yumdagi thokibadagi mafam khangdana lakhibani handakta sajik tampakta fare haina police dagi khangalake nuit mangani helaba fawba police da sinaraktabadagi amadi imung manunga unaba phangdana leiri Sugnu police station da su wakat palaire adubu hauzik fawba mafam khangdana leiri haike angang si sangai taw angang si gai sakhi sahi ni chhure ma sakhi sahi ni ma tung kha le ga sigi ngang ngang tang trang ya da sipai kam na ma yaw le me yaw si ma kui le me ni ma si le ma ngang si yaw si adu ma sa si asara phane phare sa si phare ga me ni ma si ra ma thadrok te police si ne ra Sangai Festival da Sumang Lilagi International Fest sama pangthuklagani haina Manipur State Sumang Lila Council gi Lifetime Secretary Hemantana ngase Sumang Lila sanglenda pangthokpa pawmusinga unabada phongdukre masigidama Council Academy Sub Committee gi Chairman Naba Warepana Chairman oiba mioi tara mangana saba committee amasu semle lupa lakh taret lom changna pangthokadoriba fest asigidama Manipur Sarkar gi maikaidagi lupa lakh ani piragani khangalakle Sumang Lila gi International Fest asina Sumang Lila si international ki thakta pukatna bagi lambi ama oiragani haike Sumba international ki Sumang Lila festival ama Sangai festival si international ki thakta Manipur government host horaga da pangthok piba pot ama oibanina masigi manung sida council asina yamna katiktang akoi gi sillang bagi panggan gharga pibiradana akoi da festival ki organizing committee ngo oiro festival lu toro Sangai festival during Sangai festival si manung da International Sumang Lila Festival lama silo kan haibirak pasida ako yamna nungai jana mase singe tokjage Naba Warepana pangthokadoriba International Fest asi mapung phana na ba miyamna mateng pangbiu haike bu khuding magna sogat pining ba kangbu khuding magna hiram sonda miyang sanction biraga amatta ngai jeraba Sumang kumai hariba performing art form yamna aikoina tapna sawong kaya dagi semga charaklaba ngasi traditional oiraba performing art form ama oina malem de saktang na bagi damakta le jeribe ase masibu yokachana na bagi wakal adomda hande ki festival se koina sinjabani Mongsangai makha lekai da leiba all as home da uripok khudrom lekai da leiba Eric's Cafe na lupa lising taramathoi chamangani fu khusina kre Hana Imphal East District Jila Parishad ki Upadyaksha Oiramba N Nilakamol su Mongsangai da leiba all as home da al oiraba singna sizinanaba call leak kaya yenthokpaga loinana achamba saklen amasu chaminake Andaman Nicobar gi jail da Manipuri kun fashi togduna hat ki hariba se archives ta leiriba record ka manadabana waribu lana lamjingle haina Nagamapal Singjubung da leiba United Songthangge President Songtham Tomba Kauba mi amana ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa amada pawmusinga unaba amada phongdukre sayenaba si leitanaba ekoi pumnamakna khangminaba tangai fade haike amjiri je mi kuni thoi chakibida mari khakti moi maming ji website yauraga atei maming ji happy dreva ada koi leiba lengak sakar sina anu sakar sina masigi moi punamaki konsel laga mari katang yaw bataba lemori batrai panji ji maming se website yahun biyo list yo chakibinina aduga makoi masigi chakibasing sigi maming matha moigi tarik kya tha gibno moi tha isbigi loina record li leibane karamba jahaz zaki tarik kya tha gi moise aduga Andaman Nicobar da tarik kya thungi aduga mahoi si thadok khrabra thadok kitabra moigi mak yawa khamba ko khamba sing lai shraba ko amadi khoigi September khoigi December 30 ta sikhre 1894 da masim ju record leiba aduna masigi chap chaba finding ama government tawira kutokbiraga masi akhoi lebak mya mangta phongdokpiraga di akhoi yam nungai bai tare ko San Isor Award pirakraba chawba kamsonbu okpagi thorama ngasi kaklong da pangthokre thorama duda kaklong ge khulakpa KS Maitunna Ji Moirangjaw amade
Japuilu Pamaina Maru over Musing in a Sarukiake, Sauba Kamsolda Kudolpot Piduna Ikai Kumnabot K. Aramba Memena Iba, Chillo Pamjana, Kaubas heading Nadik Ama, Dev Literature Fongkre, Tharomaduda Walski Commissioner Kangjam Radhakumar, Culture Forum, Manipur Gi President. Professor Bihari Amasung Manipur University ki Department ki Assistant Professor Dr. Koizam Santibalana Maru Bamir Sarukia K. Fisheries Science Degree Holder Singh Chanapam Kangdana Labadagi Karama Maike Dachat Kadagi Haina All Manipur Bachelor of Fisheries Association gi Mihut Anthem Robert Nangasi Manipur Press Club Tapang Tokpa Pamusinga Unabada Fong the Cray. Project Founder Mi Samang Yang Kai Mukle, graduate Loiba, not a master Loiba, PhD Loiba later. Masida Master PhD Loiba Kangu Singina Tabak Shufam no Pangandana, Akwegi, state nominee in Manipur state government not Habira Matunda, Akwaje, recruit of Vide, Adamatunda, Department Akwegi, Laiba skills sings utilized on Vide. Ashina Akwegu Kanga Tangada, Lona Lelanda Tambide. Manipur Sarkar ki MOBC Department ki Makada Laiba Waka Bot Manipur na implement Toba Madrasa Modernization Scheme gi Oza Singi regularization process Lagliba Tangkundra Fawagi Manung Dat Lushindrabadi Makal Makakyagi Kongjang Sangshilagani Haina All Manipur Madrasa Modernization Teachers Welfare Association gi Vice President Alsar Alina Ngasi Manipur Press Club Tapang Tokpa Pamusinga Unabada Fongdu Kre. Atu matam da as soon as possible koi loina ba tawragi haibo wafam du natna ngasi bawa thabuk koi non thorak pagi koi da mamiyam hoba tadre aduna koi na thamjani badi chairman amsung CEO na koi gi government na thingak dini gi mamang da pi be aba koi gi order se pithok na thambasi maram kari gino na government thigalaga makoi ni mata action lobi Hawba Marak Jingtham Lekai de Lebi cancer patient Longjam Manisang Amadi differently able Oirabi Maki Masanupi Longjam Bizentida Helping Hands for People Manipurnal Palising Yankai Gimating Pikre Lekai Adugi Mera Paibi Single Luina Lubasina Mama Masagi Yumgi Akwibagi Pibam Sendokre Lubasigi President Premjit Murang Temna Longjam Manisangi Anabagi Achangba Senfam Sing Lubasina Putuk Lagani Masanupi Bizentina Tamliba College Asisu Oza Singatana Duna Pang Bayaba Mating Pang Lagani Bizentida Sarkar Tabak Ama Pinana Bab Merlainaba Singda Takshilagani Haike. Longjam Manisang Amadi Longjam Bizenti Hariba Miwe Nishigi Mateng Panglani Hetana Equingasi declaration to Jabani Aduga Makha Tarakpa Cancer gi chemotherapy gi treatment buero ama buero Equing Masigi Daita do Aquina Helping Hands for People Manipurna Logjare Jawaharlal Nehru University gi Nifumari Suba Mapokumon Thoram Pangan Political Forum Manipurna Sinduna Ngasi Manipur University ki campus da Laiba Jen UPZ Stone Site Center da Pangtokre Thoramadu da BJP Manipur Pradesh ki Wangang Roy Ojoy Pangan Political Forum ki President Muhammad Azizul Haq Hanagi Minister K Tomba UCM ki Secretary BM Yamina Chingba Miyokana Sarugya ke Ojoy na haikibada Manipur University asi matau karamna phibamasi yorakibano haibasi University asi gi Vice Chancellor amadi Registrar na khangpam thoi Si Minister Oiramba Muhammad Alimuddin na Manipur University asi gi lawramba thawda Jawaharlal Nehru University lingkhat lambagi pangthok liba thoram asi Manipur University gi Vice Chancellor amadi Registrar na numidasi mapung phana pangthok naba ayaba pidaba amadi community khaidokpagi wangang asi condemn tawi haike Madi tai pulo ko sala ama pa like tamurni se de yun siling yaw ro kara no senja tan ja kar to ra ko so da restar wori we wane Manipur University da bu karamba ajamban set to ya ban puturo ke fura magi wari natna University ki foundation to kan da community mayang bi interest I don't understand the language of the VC kari hai no mai lon do ikang ti ne BC ngangi ba londo madugi language do ozo ina khangteba Lions Club of Kanchipurna Sinduna ngasi Manipur University gi ahan baget laiba Lions and Lokendro gi yumda District Governor 322D Lions Radha Agarwala gi official visit ama pangthokre thoram aduga mari leinana Lions Club of Kanchipur Centurion gi charter celebration amasu pangthoke thoram aduda
Centennial Celebration ki Chief Advisor Lion MP Agarwala, Lion and Gojendra Singh, Lion Ice Manikumar Singh yauna atai thaupuba kya su saruk yakhe. Raj Yogini Brahmakumari Nilimana Brahmakumari gi hiramda thabak tawrakpa chahi yankai surakpagi Golden Jubilee thoram ngasi Prajapitra Brahmakumari Ishwariya Vishwavidyalaya na Sinduna Dharmasala da pangthukre. Thoram aduda Education Minister T.S. Radisham, Indian Medical Association ki President Dr. K.A. Solochana, Brahmakumari North East Guwahati ki Sub Zone In Charge Raj Yogini Brahmakumari Sila, Siza Hospital ki Medical Superintendent Dr. Jugindro Amadi, Jennings ki Academic Dean Professor W. Gyaneshwar na maru iba miyoi sing oina saruk yake. Education Minister T.S. Radisham na haikibada ngasigi tangdu leitadraba matam asida meditation togduna punna chatpangam labadi santi fangbangam gani. Brahmakumari singnasu meditation tobagi thabagasi atopa miyoi singnasu tahonnaba konabiu haike. Natural level lene. Ado regarding ngasi ka anu si kai tawon. Musi ba manang mahat popane. Ado mai tawdana Brahmakumari mayam se si mayam se na apabo wakhal ata khalla Paramatma phangnaba adu on nagi spiritual truth ado sala ado khallaga leirawa. Ado iling ngasi apoi apaba we atanga regadi apabo ka sakanya. Ado apoi nei kanai but practice tadi apoi tawde. मधुना भाई सॉल्व प्रॉब्लम दी we attend functions हम लोग फंक्शन में जाते हैं ऐसा सम्मेलन में जाते हैं हम डिस्कशन करते हैं लेकिन हम असली लाइफ में हम अप्लाई नहीं करते हैं हौजे अटेन में ब्रेम तंग लग्जरे हक्चांगी लेबर सोलक पदगी प्रोड्यूसिंग अत्तबा हक्चांग चोक्थरबा तुम चाबा यारक्तबा खोंग हम नुंगारक्तबा सिंगिदबक अमत्त नायरबा उपायदि जॉलिब सैर अमसुंग Jolib capsule will change in this interview. Pinasia Coaching Center, the best and only trusted coaching center in Imphal. Pinasia Coaching Center gi oja sing na exam gi sem saba matamda support tawbiki amasung mateng yamna pangbiki. Exam tips, regular mock tests, suggestions amasung study materials sing yamna janaki. Class 10 thagadaba sing na makok thongba oina bagidamakta di Pinasia sing na amata ngaraba coaching center ni miyamna center sida thajaba thampi. Manipur miyam ki nungairaba pau Sky Hospital Porompata Chase Medicine amasung Cardiology ki OPD kudong saba leijari ahenba kudong saba galwena Ops and Gynae amasung ENT ki OPD kudong saba su leijari akupa marol gi damak makhada pijariba phone number natragana reception da tana biduna hana book toksan biho Swiss rolls with exotic fillings from Winkies, the cake specialist. Swiss rolls with exotic fillings from Winkies, the cake specialist. Break matung na mayam utaram nokchere. Makataba pauda. Chingtam anigi integrity haiba waklola sida ningol chakopagi thoroma lang thabal kunja awang lekai dalaiba Ibudau Pakang ba Community Hall da United People Welfare Association na sinduna pangthukre. Thoramadu Manipur University ki Professor Dr. L. Ras Mohan, Chandel gi DI Priyo Kumar, All Manipur Students Guardian Association ki President Chumati Bala yauna miyoikya na saruk yake. Professor Ras Mohan na lamdam asigi ningol singbu izati bizati khaidana club asina sinduna ningol chakopagi thoram pangthukliba si afaba khongthang ni haike. Ngasi apagi history kaya ama sai kaya mamang dagi ngamishing ba di pangam matam gi mamang amadi matung dagi loina la pinara ba apagi singi isal sing maibel sing loina na lang khamada leba maibel isal sing adiga koi bam pullaga ngasi sumana tak sabi na mapangwai be sei gi kuchida yamna important ba tang ni ai na ai logen ni Amarom da New Zealand da su mafam aduda leiriba mitei singna ningol chakobugi thorom pangthukre nat ki oba phizol setuna amade iramdam gi oiba mathel lukoi kaya semduna punna sak samina baga loinena mafam aduda leiriba ningol oibi singda mabung mopa singna chambakudol su tamke Sports Authority of India na Sarita Regional Boxing Academy da boxing sanabada changba masak mathum sing yenthokre
Mang Imphal da leiba Prabhavati College da pangthokpa thorom aduda Sai NERC gi Director Francis Marvin Sai gi boxing coach Elibomsa boxer Sarita yauna sanaroi singi ahalaman singna susaruk yake Sai gi Director Francis Marvin na boxing masana sakhotnabagi damak asigumba academy ama lingkhatpa si afaba khongthangni haike boxing coach Ibomsana lamdam asigi afaba sanaroi sing mapalamgi tongan ba company singi sanaroi oina leibagi chang hengalakli haike boxer Sarita na haike bada Academy asina sahi mangagi manungda national gi thakta sanare ohum putokre ma ki oina su Olympic ta gold lawna naba kona kigani haike Loba yaure adagi angang ahum amusu thabak changre aduga hoji amu angang akhoi angang akhoi academy de angang ne pa inter school national sanaba moi chakadori adagi bunjuk pogi oina di performance am phajari angang india camp da su laire aduga akhoi ne hena moi de puning thogat piba akhoi ne hena puning thogat piraga hena ai sasu ai hoji amung try di tawgi di khalli olympic ki mathangi adubu aina ngam haudraga su aigi Saturday Olympic goal logo say gets over Tani. Ministry of Human Resource Development na Sinduna September mangada New Delhi da pangthoki ba thoramda National Award phanglaba Samusang Santipur Primary School gi headmaster in charge oiriba Oza Kangjam Jentabu okpagi thorama Mang Imphal Santipur da leiba Primary School da pangthokre School Management Committee amadi Samusang Santipur Primary School na punna Sinduna pangthoki ba thorama da Mang Imphal gi MLA K Robindro Wangboy gi ZEO Y Hemchandra yauna miyokyan sarugya ke award ke jentana phanglakpa lupa lising yangkhai gi senfam School Management Committee da sinake thoranga mari lainana MLA K Robindrona hauzik lairiba school ayamba mahiroi sing position longnana ba amadi mahiroi sing masing yamna ming chalanna ba honaduna lairi haike lakani paisa khariam talone na even private school mam to onare quality legada quantity de unjale satra kyam lakani handak se hijidina akhoi no yeng da bisdi lairiba atopa state competitive oiba juksida satra sing zik tamiba akhoi gi Manipur ta natraga anywhere yamna sothara ba khom natraga outskirt oiba atopa metropolitan city degi satra sing competitive oiba kamaina ta udage habise akhoi hujipigi tamiba ta daga ta yamna Mothers Day gi thoram ngasi moirang oksokbung laikai mandop ta pangthukre oksokbung laikai Development Committee amade Citizen Club moirang ani gi makhada National Service Scheme Unit 1 amadi 2 moirang College na sinduna pangthukiba thoram aduda Art and Culture gi Director Tushila oksokbung Development Committee gi President Konjengbam Maipak Hana Electricity gi Chief Engineer oiramba Hemam Bihari Moirang College ki Principal Dr. K. Anand amadi Citizen Club moirang gi President Hemam Fulena maru oiba myosingoina sarukya ke Thoronga mari lainana Director K. Susilana nupi singna Manipur da achoba thodang lauduna lakli mapuroi ba laikhidrabi ahal singi damak project kaya paikhatli thagi pension fawba piduna makhoi gi mateng oinana ba sarkar asina khonari haike karmaina tawdana thangwadage haibase masi mama ogi singsina aduki mati gyan ta phangoi mapa ogi singnasu mama da infopidaba aduga mapa ogi singnasu mama ga kusam najarga ani du thong manana masa singa du seminarga di masigi apabase urakani haibase jo ayam tangai Leo Club Thobal na Leo District 322 D gi makhada leiba Leo Club singna pangthukpagum Clean India Best India haiba thimda ngase Pak Sana slogan poster campaign pangthukpaga loinana marks yenthokre All Manipur Tami Chingmi Apunba Nupi Loki ing solution ani taratare tagi ing solution ani kun phawbagi oina naungna thaupuga daba music ngasi General Body mifam pangthuktuna khankre S Momon Leimana President Thiam Nalini amadi G Aruini Rongmaina Vice President aduga General Secretary oina Fry Lakpam Sana Hanbi Devi yauna ate executive member amadi advisor sing su khankre ISTV da sandokliba Fashion TV HD Asia channel number 398 ta aduga Fashion TV SD Asiana channel number 3 ngapigani 232 da fanglagani haina network asina khangalakle Assam Rifles amasung Meghalaya Police anina punna kusamna duna tiba humbagi thabak chathabada NSNK gi Finance Secretary Inovi Avika Ashumi Fare Hari mangondagi hauzimaki oinadi khuchu khulaina chingba amata fagatpa ngamdri hari banba yabadi NSNK amasung Bharat Sarkar ani gi marakta ceasefire tongnarambadu haukiba chahi ing solution 35 da lalolup asina handokhibani
Manipur Library Association na Raja Rammohan Roy Library Foundation Kolkata amasung Art and Culture Department ka khusamnaduna Libraries in Search of Academic Excellence Making Sustainable in Digital Age haibasida numit nini sathagadaba National Seminar ama State Central Library da hodokre thoramaduda Art and Culture ki Director K Sushila Association ki President Kangjam Chauba Guwahati University ki Professor Sanjay Kumar Susarugya ke Association ki President K Chaubana ahongba singi marakta library da su anoba lairik phangan batangai fade state budget ta habliba selfamna anoba lairik konadabana central library da lairiba lairik sing ayamba matamga chanadraba lairik oire masina library sitharakna bagi maram oire haike haibase akhoi ngasi nainariba seminar asina tai adana hariba punamak sing se akhoi nainagani akhoi ngasi nainariba seminar na singba awareness program na singba chathajari basi akhoi gi Manipur da library ki system se masi yamna sothana leiba aduga bharat ki amadi prithvi gi saukhaliba library gi mong siga Manipur da leiba library gi mong siga yamna sothana hanthana leiba sida yarim kai kharado orasu miyam da mit na singhandana amadi leiba ki lusingba mapi mapa oibri singsida library gi maruiba kanaba se ma kharadang orasu khanghan bangam nanaba haidana aduga Manipur da library saukhalaknaba haidana ekhoina sigumba seminar si sinjaba Navasandra and Family Enterprises ki anoba workset ama tagil kolom lekaida MLA AK Mirabai na hangdukre thoramaduda Jila Parishad member oiramba S Merajau UBI Rims branch ki Chief Manager P Pradeep Kumar NSIC ki Deputy Manager N Ibetombi Susarugya ke MLA AK Mirabai na mai paklaba entrepreneur oina thabak phangriba singsu thabak piduna senthok lehelabadi lamdam masigi sel thumgi phibam phagat handuna chawkhatpa mipal tangdaba lamdam ama ohenba ngamgani Mapaldagi miyoy kaya lamdam sida lagdaga sel tanba ngamlaga ekoina senthok leite haiduna leithokpa chumde haike masima ai tamjaningi aduna ma ki asumlaba model se lawduna lamdam masigi hauragiba naharon sing mayam ekoi chupam nongkhong khangda duna laidiba angaw narba mayam sing ase masi ekoi matamga chunaba mawongda haiba asugulaba magi kusuga chanaba mangonda bithoragdiba expert oiraba magi trainer oiraba kaya singaduna matamgi asugulaba income generate tawba ngamnabagi damakta honabagi tangai phadaba kaya singado madumagla Renault company gi anoba car capture ngasi Manipur ki da leiba company asigi showroom da Motor Private Limited ki proprietor ding thousand dimel na launch tokre athuba matamda anoba model gi gari ama su putok lagani haina ding thousand dimel na phongdokhe November mapandagi numit humni chupna parliament manakta phamkiba achoba mifamda Manipur dagi saruk yaruba sing coordinating body of trade union Manipur na irawat wavanda taramna okre thoramaduda union gi chairman L Sotin Kumar convener case S Santa TUCC Manipur gi secretary KS Gyaneshwar UTUC Manipur gi secretary Manoranjan Susarukya ke L Sotin Kumar na sinmi singi khusuman gi damak makhatana mathang sahi gi January ahan bachayol dagi khongjang sangshinnaba sem saba loire haike mi humbudraga nipandi lupa kun dagi hena senthok leitre Manipur gi karmachari lising matphu le lising manunda karmachari lising humpu mukti lupa lising tara yaudana phangba amane adu khara madi achoba doctor will contract hawda lupa lakh makai pi lising na yawi adu nomu da kaya mantri mana MLA mana Tamada lupa lakh mari makai adu loire mangi discretionary power mai makai lakh mangai betul adu mi kambo madi masih dia koi anak bupangna kena bese masih samas ni da adu ba yap sati ba saya nak kaya amai koi Wilram Charitable Trust and Ahinas Film Production na ningol chakobagi thoram amangarang Senjam Chirang Primary School da pangthokre atopa phuruki ningol singna Fumlo Gram Panchayat ki area da mayum palakpa singbu akhanana chakobani sililangliba singi maiki dagi mache masal singda khudol tamkhe World Toilet Day gi thoram Imphal West Public Health Engineering Department asinduna ngasi Fayeng Gram Panchayat ka khusamnaraga Fayeng da pangthokre thoramaduda Pradhan Angom Shama Saki DWSC member secretary CS Lokendra amadi lamdam adongi miyo kyana sarugya ke
Tharonggi saruka mo oina fayengda miyamgi sizinanaba toilet amasu sake. District Legal Services Authority Tamenglongna Spring Charitable Trust ka kusamnaduna nomagi oiba legal awareness thoram ama Gangluan Part 4 nungleibanda pangthukre thoram aduda church leader amasung khulgi authority leader singna sarugya ke Ambagi General Secretary Oiramba B Supriya amasung advocate Kaisham Danena resource person oina wangang ke Legal Aid Clinic Senapatina Sinduna Legal Awareness Program ama Cycle Hill Town da pangthokre KSO Cycle Block kusamnaduna pangthoki batharam aduda kuntranipan subasam rifles cycle gi post commander Major Munal Dongar District and Session Judge Senapati gi Dr Santibala Kuki Inpi Cycle Gamkai gi President Saimang Lufo yauna mioi kyana sarukya ke hauzik thabaki pau lobirase Ngasigi thabaki pauda Bank of Baroda gi specialist officer singlo gadore masagi chahi kunma thoidagi yankai fawbagi manung da leiba graduate loirba singna December manga fawbagi manung da darkhas tarakpa yagani parikya center Guwahati da oigani hari CISF ki constable khara logadore masagi chahi kulumdoi fawbagi manung da leiba metric pass tawraba mioi singna November gi tang kun fawbagi manung da darkhas tarakpa yagani hari Sports Kota da Northeastern Railway gi tongan ba firm khara logadore masagi chahi kun manga fawbagi manung da leiba yamdrabada 10+2 pass tawba sana khona ba haiba mioi singna November 25 fawbagi manung da darkhas tarakpa yagani hari Mataki pau singa sigi akupa marol babu parada leiba job center dagi khangba yagani matang sida thabaki pau loijare makata ba pau da All Manipur Football Association gi Assistant General Secretary Jyoti Moina thadorokpa cherol amagi matungina Association asina chathaduna lakpa 32 suba Manipur State League ta saruk yariba Sagolban United hariba league tournament asida saruk yahalaroi hari Maruoina club asina amphagi chana kanglon gi wangmada thabak paikhalakpadagi association na kupna khanaraba matungda waribasi lobani haina cherol asina makha tare Amoromda handa pangthokadoriba Manipur Sangai Festival asiga mari leinana exhibition football match ta saruk yanabagi damak nupi football sanaroi kun khangatle Kangalaba Sanaroi Singna Kumal Lampak Artificial Turf Ground da Laktuna Manager Amadi Coach Oiriba S. Kumari Devi Amadi M. Ratan Kumar da report Tawanaba Kangale District Youth Affairs and Sports Office Tamenglongna Sinduna Lakliba November Kunmari dagi Kunmanga Fauba District Level Youth Festival Pangtuk Lagani Sarugyaningba Singna Akupa Marol Officer Sidagi Kanglaba Yagani Asam gi Silchar da ngarang dagi haungna pangthokpa Namami Barak Festival gi saruka mo oina ngase Silchar gi Gandhi Mela Ground da All Manipur Polo Association gi sanaroi singna polo exhibition match ama utkre Kaksing Kunyai Lekai da leiba Moirang Them Lokendro gi yumda Kaksing District Koko Association gi akhanaba General Body mifam ama phamlaba matung ingsolis ngani tara nipal gi thopuna ba mioi taram duina saba committee ama semle hari KZ10 Singhana President M. Himat Singhana Secretary General Amadi M. Norendro na Treasurer oina khalle hari Taramatoi Suba Jadonang Memorial Football Tournament ingsolusingani tara taret ki ngasi sanaki ba matching da langmang amadi namkhaulong goal amamam chanaduna draw chatkre namjingna gaijinglong bu goal ama sinoda jingkhulong amadi kalalong goal amamam da draw amadi Tuizang amadi langthabal chingthak goal amata chanadana draw chatkre Kaubru Sporting Supermaina amadi Saitu Youth Organization gi football game ama Citizang Village da hokre mafam adugi church ki pastor sing sanaroi singda pastor singna sanaroi singda sanabada changba machak mathum sing yenthoki football game asi coach Lamkholen Kipgen amadi assistant coach Hegin Kipgen na takpi tamibagi thabak chathare Makata na sanabagi pawben thawjamdagi fangbigani Eastern Sporting Union Wangkhaina SSC sekta bo maithiba piduna Baby Susitra Junior Girls Football League ki winner oikre Imphal East District Football Association sinduna tha sigi tang taramari dagi team ahum Eastern Sporting Union Wangkhai KLYBC kunwa mangamadi SSC sekta na saruk yaduna Khumal Lampak Artificial Turf Ground satrakhiba Baby Susitra Junior Girls Football League ngasi loisan khre loisan bagi thoramda All Manipur Football Association ki Assistant General Secretary L Jyoti Moiroi
Imphal East District Football Association ki President ai Sulan Joina Thauram Mapusing oike. Satar ki balik asigi ngasi sana ki ba aroy balik mesta Eastern Sporting Union Wangkhaina SSC sektabu gol ani sino da mai tiba piduna winner oike bani. Mersa si da mai pakiba Eastern Sporting Union Wangkhai gol ani du Premila amadi Grace Mercy ki yang manga subamadi yang kai taruk suba minita san kibani. Winner oiraba Eastern Sporting Union Wangkhai da trophy galunana lupa lising ahum amadi rana sab takiba SSC sektada Thauram Mapusingna lupa lising amapiduna pungning thagot Satarkiba League asida Eastern Sporting Union Wangkhaina match ama phong mai thidana point taruk phangduna champion oikibani. SSC sektana match ani sanabada match ama mai paktuna point ahum amadi KLYDC konung mamangna match ama ta mai pakhidabadagi point ama ta phangkidre. India Bodybuilding and Fitness and Federation Sinduna Mamang Thagi October Tang Taro Humdiki Taramanga Pauba Indiana Yumbu Waiduna Mumbai de Pangtokiba Mr. Olympia MSR the Saruk Yaruba Manipur Masasing Opagitoram All Manipur Bodybuilding and Fitness Association Sinduna Kumalapak Sports Complex Leba Manipur Olympic Association Gi Conference Holder Pangtokre Thauram Minister L. Zainta Kumar, MLA Ice Dingo, All Manipur Bodybuilding and Fitness Association Gi Advisor, Mr. India and Maifak Association Nasigi, Founder General Secretary Amadi Advisor, T. Navakumar Amadi, All Manipur Bodybuilding and Fitness Association Gi President M. Devensu Saruk Yaki. Pangtokiba competition to the KG Marifugi Kangupta, Kurai Kongpal Degi, Hoji Hojik Nebi de Tabak Toriba, M. Robina, Mr. Olympia, MSR Gi title Loki. Category sida saruk yakiba the gym kakching makhalai gi KSS Maradona na mga suba position Hojik Nebi de tabak toriba hata minutong golapiti degi MD Awaz Khana KG samagi kanglupta saruk yakiba galunana irilbung kalika degi hojik School of Bodybuilding kwa kaithel gi TH Laima Sanuna mga suba position takhi Manipur degi IB pin namadi M Devena India tingbi coach amadi manager oiki Saruk Yaruba Madi title Lauruk Labasingda, Thauram Mapusingna Asam Kutor Port Sing Piduna Ponging Tawatki. Tangta Masanagi Lamda Sangnaraba, Sintapuren, Lakedraba Arke Sana Halgi, Samagatara Teresuba, Bard Anniversary Thauram, Tangta Sangen Yumnam Huidromda, Huyan Lalong Tangta Association Manipuna Sinduna Pangtokre. Thauram Deputy Chief Minister Yumnam Joy Kumar, Tangta Federation of India Chief Advisor RK Asoba, Eastern Kalabidia Tangta Association Nomibungi, Sintapuren KS Double Khaba, Kha Manipur Tangta Academy Wabagagi Sintapuren, Y Amumacha, National People's Party General Secretary, Khuraijam Local Su Saruk Yaki. Laikhidraba Sintapuren RK Sanahangi Samagatara Taresuba Bard Anniversary Thonang Mari Lenana Hyderabad ki Telangana da Sahi Sigi January 23 Kumapun Pawba Pangtokiba Kulumdoi Suba National Thangta Competition UP gi Agrada Sahi Sigi June gi Tang Taramanga gi Taranipan Pawba Pangtokiba Taruk Suba Thangta Federation Cup Amadi Republic of Korea gi Singju da Sahi Sigi September 22 gi Kunipan Pawba Pangtokiba Ahum Suba International Thangta Championship da Saruk Yaruba Madi medal Laurel Basanori Singda Asam Pakutor Post Sing Piduna Pungning Tawatki. Sunday Football Club Khudaibal Lampangna Sinduna Sahi Sigi September Thagi Tang Tarataregi Team Tarom Doin Group Mari Thokna Khaidokuna Khudaibal Lampang Lamsang Sports Complex Satarakiba Ahanba Sunday Cup ki Aroba match Singasi Dabaspa Tabungko Ground da Lotion Kre Lotion Bagi Thoramda State Planning Board ki Deputy Chairman S Rajen Khansari Sugar Factory Manipur ki Assistant General Manager Maimom Irabot Langon Chemistry Proprietor Hawaibam Bikram Mamadi Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy Guru T.I. Sudhirna Thauram Mapusing Oiki Satarkiba Kabasiki Ngasi Sanakiba Aroiba Metsa Always Friend na Arun Enterprise Bu Penalty the Goal Manga the Mighty Piduna Champion Oikre Winner Oikiba Always Friend da Memento Galoina Lupalising Yankai Rana Saptakiba Arun Enterprise Memento Galoina Lupalising Contra Thauram Mapusing na Kusinaki Manipur MSR Bodybuilding Association Sinduna Jem Honda Nepal Swa Mr. Kangnipak Pangtokre Pangtokipa competition aduda LP Gym Thongam Lekai Peba Medhazid Amadi ASK Gym Kaksingi KSS Kheltana Ahanba Amadi Anisuba Takre Centimeters Sa Magumpunipalgi Mataki Kanglopta LP Gym Thongam Lekai
पेबम मेधाजिना अहानबा केबीबी जिम तेरा सापम लेरकी मारादोना युमनामना अनिसुबा अमदी जोय फिटनेस सेंटर की एम चैनाना अहुम सुबु पोजिशन ताखी सेंटीमीटर साम हुंपुनिपल मखागी कांगलुपता एएस के जिम कक्सिंगी के एसएस खेलतन अहानबा जिम असिकी वाई धनजिना अनिसुबा अमदी द जिम कक्सिंगी नावरेम सिंगलेना अहुम सुबु पोजिशन ताखी थागचरी मका तावा पाउदा ngasi nongmagi oiba ingasagi pau ngasi gi oikiba ingasagi pauda ICAR lampel patigi prepa paugi matung ina ngasi gi khwaidigi sakiba celsius degree 38.3 khwaidigi ingba celsius degree 38 Chite yawa ising manilgi sang ayuta sada marputara ni toy nutilda sada humputaru oike ngasi nong sukide Hauseroi badamaroi bapa mukhana Atopalai ba ki miyo sing yaw na lamda masigi tongan ba furuk ki miyo sing na sarugya ba sangai run half marathon pangtukre. Manipur sangai festival ki curtain raiser thoram chief minister N Biren na kebulam zawda hodokre. Amadi Bharat ki apunba ki saktam sakarna ba honariba singi manungda Indira Gandhi su amani haina hana ki chief minister Okram Ibovina phongdokre. Ngasi ko na dia Stephen Pizza pa matang solution jare miyang tabiri ba singbo mo kahana khurum jare लाक्लिब नवेम्बर की तांग तरा तरुक हियांगई की कुनगनिपा निपान बसगोल से नमिता अवस्ती संजय लौखचरगा लाक्लिब नवेम्बर की तांग कुनगमरी पोइनु की तरुक निपान इराई नमिता लैखिद्रबी की जिला उत्सव दिन थोकले उपलक्ष्य असिदा ब्राह्मण वैष्णव अहल लमन मरुप मपांग इसे असल ख्वाई खिबिगना मतम साना लेंबिरक्तुना हरिनाम सरबन तविननबा आईएसटीबी की थोंगदा नोलुक्सरी बसिंग यमनाम जिला मपुरोइबा